Nipoqukkuil. Oh. Ha? Ruutallu pisinikuugatta. Kalaallit Nunaanni nasseqqitassat. Taava. Ammartakalaarlugu aalarpalukkamik. Neriuppunga aserorsimannginnama. I got stickers. Chili Clouds makes you cry. Hot Ones. Ruuta pilerigersaataaramigit. Immaqa. Kalaallit Nunaanni nassiussinnaanngikkiarmata taava pileritsakkami piseqqullungali. Taava akiliiqatigiilluta pisigatta. Nasseqqikkiartussamaarikka. Qassutupajua. Chili Clouds. Chili dip. Yes. Saucit assigiinngitsut qulit sakkukinnertaaniit sakkortusiartorlutik. Apeqqutikujuit. Sakkortunerpaaq. The Last Dab Experience. Ruutamut nuannerunartikkaa filmiliorluni. Taava Hot Onesimi ima interviewisaatigisaramik apersuutigillugu eqqartukkat. So, sauci uani eqqartuga alla. Taava tulliani ingerlaqqikkaanni aamma eqqartuga alla. Taava sakkortusiartoraariarlugu. Taamatuusakanneq filmiliorusuttoq Ruuta. Taava kvalitetsigissumik Ruuta atortuikkiartorpoq kameragillunilu qulligillunilu periarmat oqarpoq kvalitetsigissumik filmiliorusulluni. Ja. Nassikkiartoraannili uku apuukkiarpata tassa paamiuniilereeriaratta filmiliorumaarpugut. Ka. Pissanganaq. Siullermik taamatut challenge-isaqqaaratta. Ima. Taamani, ima ukiut marluk qaangiupput. Esbjergimiilluta mamakujuttoorniarfimmi hot chip challenge-imi pisinikuullunga. Taava eqqarsarlunga live-imi. So, giftmålerilerlugu inissikkiarlugu angineqarpat pillugu. Taava tassani Ruuta iseriataarami. Nuisillugulu ima Hot Onesiminngaanneersoq sauce ataaseq Da Bombi. Taanna ukiut arfineq-marlunngooq sakkortunerpaanikuusoq paasitillugu taavalu soorlu. Uanga hot chip challenge taanna pigukku nammineq Ruuta aamma Da Bombi chipsilerlugu piniarlugu. Tassa taamatut siullermik misileqqaarnikuuvoq. Taava aappassaani vingummiarikasik. The world hottest gummy bear. Taanna pinikuuvarput aamma. Taanna aamma amiilaarneq sakkortorsuaq. 9 millioner skovl sakkortussusillugu. Aasaq makku pisuttuarfikujussuit nuannersuutaartarmata. Soorlu makku pilutanitsiteraangamik orpiit suut tamaat qorsooqqissersaataartarama. Taavalu kiannera, kissarnera ilagorsaataartarluni. Isigutattaraluarpoq kisianni sungiunnikuullugu ilagorpaa. Kissatsilertorlu aallartissaagatta. Ima aasaq aallartissooq marsip 30-anni. 30-anni, va? Marsip 30-anni aasaq aallartissooq tassa kissatsikkiartulerfia. Taava kiallattaarujoorpoq qangami plus 16-erpugut. Taava weekendimikiit aamma kiaqqilerpoq. Kiattarneq maqaasinassaqaaq. Ima qarleeraannaal, tujuluaraannaal, cykelerujorluni pisuttuarujoorluniluunniit. Aamma pilutaqaavik. Pilutanitsitiliivitsissaassapput. Qorsooqqissersaataartarpoq suut tamarmik. Cykelinik aqqutigisartagarput ilaat aamma qamaniippoq. Qanoq iserfigalugu aamma aqqutissaq saatsuaraararsi. Nuannertikasigisarpoq. Aqinnasoorlu. Iseraanni aqqutissaq assigiinngitsikujussuusarami. Aqqut saatsuaq. Soorlu naligeerrassavat orpiit. Aana aqqutissaq siumuinnaq. Taava ingerlagaanni soorlu sangiffissaqartarluni. Soorlu aqqutaq imaatsigisarpoq. Tuppagun siumut ingerlagaanni sangilluni taava aana akiani aamma aqqut. Sukkaannaq cykelerluni nuannersuutaarpoq. Pilutanitsiteraangata orpiit suli manna taarnerulertarpoq. Massakkut qaamaasoq. Unnuk maani angalaarluni immaqa aamma soorlu trollit. Ai, ata. Tuttuaraqartarama aamma Bambit. Massakkut soorlu soqarpasinngivit. Tuttuarikuus. Taama aqqusinikkut ikaaginnapajuttoqariataarsinnaasoq. Soorlu eqqatsinni aqqut Lidl tungaanukartorlu. Ataasiaq qimmiisorisara kisianni isigillavulersoq sunaaffa Bambi. Sukkaannaq ikaariataa. Arriikkiarlugu sukkatseriataa. Peqassagaluarami. Aqqutiliaagamik. Taava soorlu pulaffissaqaraangat imaattoqartarluni. Cykelini. Imaallaat taqqani takitilaarpoq akiasuut isertaraluarpugut cykeleraangat. Soorlu iseriartornerma. Pulaffissakujussuit assigiinngitsut. Nassipput pissanganaq, neriuppunga aamma apuutissaasut Kalaallit Nunaanni tikereernitsinni apuutereersimassasoq. Asu Quta oqaluukkakku piareersalereersimanerarpoq, filmiliorfissaa torersalereersimavaa, tassa piareersarlugu aallarteriikatap. Nassiussassat tamakkiivillugit tamakkerput. Illoqqarnut karsit marluk aamma nassiussassat nasseqqaaramik. Taava taamaallaat aallalerit nassatassat. Naammassiartavaarujoorpugut, Maqili naammassivugut. Torersaalaarittajuna. Taava aallariarta. Qanilliartavara pissanganaq. Yes. Una nuannarigikkit likeruk, subscribersimanngikkuit subscriberusukkuit, notification nammineq ikikkusukku. Qujanaq malinnaagavit, tulliani takuss.